Déi meescht vun iech denken elo wahrscheinlech, Hey, där do hunn ech ewell laang keng méi gesinn. An déi Jonk ënnert iech froen sech esouguer, Wat ass dat do dann? Majo, an der Zäit stoung ech do, wou Käre konnte gepickt ginn, Zalot konnt ugepickt ginn, Kiischte rout geliicht hunn, iwwerall do, wou Vullen hu misse verscheicht, dat heescht verdriwwe ginn. De Mënsch wollt, datt op de Plaze wou ech stoung, eppes fir hien Sënnvolles wiisst. D'Vullescheich soll d'Vullen denken doen, datt e Mënsch am Gaart oder um Feld um Wierk ass an se sou vum Geseems ewechhält. Datt d'Vullen sech mat der Zäit u mech gewinnt hunn an tëscht dem Kärepicken op mengen Äerm gerascht hunn, war de Bonne Guerre.